Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom tij phooj ywg txhua leej txhua tus thoob plaws lub qab ntuj na. Hnub no yog hnub tim vas thib 28 lub 3 hlis xyoo 2020 na. Ntawm no yog peb lub zos na, yog peb lub zos nyob rau sab Ub Dum Xais, sab Ub Dum Xais no pom tau tias peb cov Hmoob nyob rau sab pem no los yog nyob rau peb lub zos peb lub zoo pem no lawv txwv tau ntuj kawg nkaus na, yog hais txog ntawm tus kab mob COVID-19 no na. Mas sawv daws txwv zoo tshaj plaws. Hnub no yog ib hnub uas sawv daws tsis pub tsheb nkag hauv zos, tsis pub neeg nkag hauv zos li na yog. Txhua lub tsev ces lawv yeej thaiv tag li qhov nej pom na. Ntawm no, no los yeej thaiv tag no, luag khi tag nrho no, sau tias hab khaub na yog, txwv tsis pub nkag no. Ua li no tib si thoob plaws na, qhov nej pom na, kuv mam yeem kom qhov no txhua nrog peb lub zos nej saib. Tsis yooj yim na yog, yooj yim kiag. Lub tsev twg lawv thaiv tag tib si peb pom na. Thaiv tag tib si hab khaub hab khaub na, lawv tsis txwv tsis pub neeg sab nraud nkag na, cov hauv tsev nkaus xwb. Lub caij no mas pom tau tias nyob ua ke kiag los yeej tsis pub sib saib sib xyuas li na. Lub caij no mas txwm tau tias Hmoob mas lub txwm tus yeej siab zoo siab dawb siab zoo siab phem kawg nkaus li thiab. Tsis pub nkag hauv zej hauv zos na yog, nyias thaiv tag nrho nyias, tsis yog thaiv dab tsi, thaiv txhawm rau qhov kom tsis muaj kab mob rau peb sawv daws xwb na yog, kom tus twg los noj qab nyob zoo xwb na, yog thiaj li thaiv li no na, txwv tsis pub cov neeg tshiab nyob sab nraud los nkag tau. Qhov twg los ib yam nkaus, nej pom nej saib na. Lub twg los ib yam nkaus na. Tej tsheb taug kev tau, tab sis nkag tsis tau na. Npaum no na, npaum no. Txoj kev loj twg ces nws txwv tag nrho tag nrho lawm. Peb los txwv kiag cov neeg uas los sab nraud los na yom, los sab nraud los xws li yog li cov los Vias los los yog cov los rau sab nraud los qhov twg twb txij cov los sab nraud los na yom. Cov los sab nraud los kiag ces lawv puav leej txwv tag nrho na, ntawm no nyob coob kawg nkaus, cov los sib ceg dab cas txob tsi thiab. Los sib ceg dab cas txob tsi coob kawg nkaus na yom. Thaiv tag nrho tsis pub neeg nkag li na, muab qhov na yom, ib yim kiag na. Cov nyob sab nraud xws li yog cov los Vias los yog los Luam Mas los yog los qhov chaw kuj yeej tuaj sab nraud tuaj xwb ces neeg yeej tsis tau, lawv tsis tau txais thiab. Nais npab tseem coj tuaj mus, nais npab tseem sau npe coj mus so tom hoob kas npab li 14 hnub, tiv tam li 14 hnub. Vim rau qhov tias lawv tseem nyob rau pem no ces lawv tsis muaj lub kuaj na ua na phum hais tias tus neeg no nws nyuam qhuav los sab nraud los nws puas kub taub hau los yog puas muaj qhaij dab tsi, puas muaj ua mob ua kub li cas li yom, es lawv cia li coj mus kav kuam mus nyob tiv tam li 14 hnub seb puas muaj mob li cas los yog puas muaj li cas txawv txav, yog tsis muaj li cas txawv txav lub no ces lawv mam li cia rov qab los vaj los tsev no yom. Ces muaj tej co nyuam qhuav kawm ntawv los txog ntua hnub no ces lawv tsis pub nkag hauv tsev na, tsis pub nkag hauv tsev ces tsis yog tias nyiag nkag hauv tsev da dej tag ces cia li tawm ncaj qha mus tim hoob kas npab lawm xwb. Ho muaj tej co ces los tau muaj plaub tsib hnub los lawv cia li coj mus nkag tom hoob kas npab xwb. Cov no yog cov poob kas koov los na. Mas tsis los. Lawv yuav coj cov tib neeg, phob dim coj cov tib neeg coj mus rau tseem nyias no na, cov ntawd na yom, lawv kav kuam cov tib neeg uas cov los sab nraud los yom, muaj peb tug muam nyuam qhuav mus kawm ntawv Vias Cas los, los tau muaj plaub tsib hnub los muab kav kuam mus, ho muaj ib co kwv ntxawg nyob hauv zos nyuam qhuav mus kawm ntawv thiab ua hauj lwm sab nraud los txog lawv kuj muab kav kuam na yom, puav leej yog tawm tsis tau sab nraud ib yam nkaus. Li ntawd kuv twb tuaj thaij nej sawv daws saib tias nyob rau peb lub xeev pem no sawv daws yeej ua ntuj kawg nkaus lawm. Zos mab ces zoo li no, zos Pub Thawj ces zoo li lawv kuj tsis pom tias lawv yuav ua txwv li cas thiab, kuj tsis pom lawv yuav ua thaiv kev li cas los yog txwv li cas rau lub zos thiab. Tab sis nyob rau tim peb lub zos Hmoob ces txhua lub tsev ces lawv yeej txwv txiav tag nrho na yom, yeej mus tsis tau, txwv txiav tag nrho yeej mus tsis tau. Tej lem rov qab mus tsev na. Lawv txwv tag nrho tsis pub nkag na. Lub twg yog tsev Hmoob tsev muam ces lawv yeej thaiv kiag thaiv kiag thaiv kiag thaiv kiag tsis pub nkag mus nkag hauv lawm. Lawv yeej thaiv kiag thaiv kiag tsis pub neeg nkag rau hauv. Lawv tseem ua ntxaj qhov muag loj loj coj los thaiv thiab yom, coj los thaiv thiab ces nyias kuj ua nyias txuj yom, peb Hmoob ces paub tshuaj los paub, tus tsis paub tshuaj los lawv kuj ua raws lawv txuj. Ib qho tsis haum los nyob ib qho yuav haum thiab, vim no sawv daws ua los yeej ua rau qhov zoo nraug xwb. Ces ntawd kuj muaj peb lub zos Hmoob kuj pom tau hais tias sawv daws kuj tiv thaiv tus kab mob no yom, tsis yooj yim kiag na yom, yeej ua tau yam hais tias ua tau, ua tau tshaj plaws no yom, lawv tiv thaiv tau tshaj plaws li lawm. Ces sawv daws thiaj li tau ua li no mas sawv daws tos seb pes tsawg hnub mam li dhau thiab, yog tias muaj nag los loj loj los li ib ob tsob no ces nyaj tau kab mob no yuav dhau thiab yuav tsaug zuj zus mus lawm thiab. Qhov twg lawv txwv tag nrho na yom, lub ces cov vaj loog Ib cov vaj loog, koj tsuav zas thiab. Hnub no ces twb tsuav zas tsis tau li. Txhua lub tsev ces lawv yeej thaiv ntua thiab ua no tag li lawm, ces yeej tuaj tsuav zas tsis tau li. Thaiv ntua tag no tuaj tsuav zas tsis tau li. Nej puas pub nkag hauv nej na? Haib haib tag npaum li cov no. Cov no tuaj pab xoom txog yog pab xoom dab tsi lawv caiv loj kawg nkaus na. Cov no lawv yuav xa nyob tim Hias na. Tab sis thab mab das yuav tsum muaj lub kuaj yog. Thab mab das nais npab yuav tsum muaj lub kuaj tias. Nais npab yuav tsum hais nais npab thab mab das yuav tsum muaj lub kuaj. Kuaj ne yog nej muaj neeg kub, muaj ua phoom kub mas nej mam li nyob, tsis kub ces tsis muaj teeb meem thab mab das. Yog tias lawv kuab nej tias o nej tsis muaj, nej tsis muaj qhov yam lawv kub los yog qhaij khwb no tsis tas pes coj nej mus. Twb tsis kub ces coj nej mus no ces xyov tseem coj mus ua cas thiab. Nyuaj kawg. Cov kwv ntxawg no yog cov nyuam qhuav mus ua hauj lwm los na, ua hauj lwm tim Thaib lawm, tsis yog tim Thaib yog, lawv ua hauj lwm sab rau sab Xias Hos los na yog. Mus hauj lwm sab Xias Hos los yog ntawd los txog ntawm zos no ces kuj pom tau hais tias nais npab lawv kuj tsis pub lawv nyob hauv zos, yuav coj lawv mus nyob puag tim Hoos Hias tiv tas xab phaj yog. Tiv tas xab phaj li ntawm 15, 14 hnub yog tias tsis muaj li cas ces lawv thiaj tau los tsev no. Nej tsev leej niam? Ib coob kawg yog. Haib tag tag yog. Txhua txhua txoj kev zoo tag no na yog, txoj kev no kuj yam nkaus. Txoj kev los kuj txiav tib yam nkaus thiab. Sab tim no los kuj ib yam nkaus na, nej pom cov no yog nplooj thiab twb cov ntxaij qhov muag thaiv nkaus nkaus na yog, txhua yim ces yeej ib yam nkaus ntag. Lawv cov hab ces lawv no, cov tsev ces lawv nroo thauv thoob plaws li nej pom. Ces no yog ib lub uas lawv kuj txiv kiag li no thiab na, heev kawg nkaus. Tej no ces yeej txiv tag nrho, paj lug xwb na. Tsis yooj yim na, kwv tij Hmoob no tsis yooj yim, sawv daws ntshai tus kab mob no kawg nkaus. Sim neej no tus kab mob no twb txawj los ua rau lub ntiaj teb no kub ntxhov tshaj, tseem kub ntxhov tshaj li ua rog lawm thiab. Tseem kub ntxhov tshaj li xoom kham luj lawm thiab na yog. Tus muaj nyiaj ces zoo li no ces kuj paub nyob na yom, tab sis tus txom nyem mas xyov zoo li no xyov yuav nyob li cas, yeej qhov nyuaj kawg nkaus tab sis mas nws tsis yog leej twg ua, ho yog lub ntuj ua lawm ces nws yog ib tug kab mob thoob ntuj lawm ces sawv daws ua tsis tau li cas xwb na yom, tseem pom qab yuav hais rau leej twg xwb. Ces nyias kuj yuav ua li qhov nyias ua tau xwb ces kawg cas lub pees lawm xwb na kwv tij na, cas lub pees lawm xwb. Ces coj nej ncig ib lwm thoob plaws li qhov nej sawv daws pom no, kuv coj nej ncig li no tas xwb ces qhov no lawv kuj sau tias txwv tsis pub nkag no na yom. Nyuaj siab dhau, tuaj saib tsis tau nej li os. Nej tsis pub tuaj saib nej li lawm. Cov pab roj lawv kaw tas li na, lawv cov tsheb ces yog tsis yuav rauj ntej ces roj tag nrho, lawv kaw tag nrho na, cov no lawv tsis pub qhib, roj ces kaw tag nrho no. Nyuaj kawg, nyuaj kawg, nyuaj kawg nkaus. Ces ntawd kuj rov qab nrog los puag sab zos tim no lawm na yom, rau sab tim no lawm, rau peb lub zos sab tim no. Sab tim no kuj, zos no tsis muaj Hmoob lawm ces tsis pom tias lawv ua tau li, tsis pom ua cas ntawd tshuav yim rau no thiab. Ces dhau tom no kuj tsis pom ua cas li na yom. Yog li ntawd kuj ua tsaug ntau rau tsoom saib txhua leej txhua tus uas nej sawv daws soj qab saib daim clip video no thiab. Kawg no kuj foom lo lus zoo rau peb cov Hmoob thoob qab ntuj sawv daws hais tias kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, kom sawv daws hla dhau tus kab mob no txhob raug rau leej twg, peb haiv Hmoob tag nrho txhua leej txhua tus, tsis hais mab nplog txhua leej txhua tus tib neeg nyob lub ntiaj teb no kom tus kab mob COVID-19 no kom dhau rau sawv daws tib si, txhob raug rau sawv daws na yom, kom sawv daws mus los qhov twg los kom poj phais thiab txhob raug rau peb haiv neeg sawv daws tib